Wing. Ing, ing, beliin gue gorengan apa, ing? Sama Po Indun sono. Ya ilah mang, luer aja pono ah. Buset, tuh bocah ya kalau disuruh-suruhnya gelajik-gelajik banget. Ntar gue kutuk jadi patung kunyuk. Ya udah iya, ayo anterin wer. Lah, ayo ing. Buset, wer tuh anak Po Indun ya. Lah iya kali ya ing. Botok juga ya, RT Jepang. Yah, dasar otak bokep. Tahun begini mah wer, gue beli mulu di sini. Mau lapar kek, kagak kek, tetep aja gue kemari. Kalau bisa mah gue nginep di situ. Dasar jenderal tieng peng otak mesum kadal belo kecoa beranak brontosaurus apokaliptus cuy. Masya Allah, botok bener. Udah kayak Amanda Manapo. Ih, abang bisa aja. Neng, mau nanya nih Neng. Nanya apa, Bang? Ini hari apa ya Neng? Hari Selasa, Bang. Lah, bukannya ini hari pernikahan kita ya? Iha. Ih, so sweet. Ya ilah, enak banget gue denger ah. Ngapa sih lu, Wer? Sirik aja lu. Kagak boleh liat gue senang sekali lu. Beli gorengan Neng, ceban. Nih, Bang. Ya udah ah, balik dulu Neng ya. Jangan kangen ya Neng. Perut gue lapar amat ini ya, Wer. Lah gue juga dari tadi udah nahan lapar ini ing. Jajalin atau kali ya? Nah, lu begitu ing. Gue juga. Enak juga ya. Atau lagi kali ya? Enak juga ya. Gorengan Empok Indun ini. Nih mang, gorenganan nih mang. Nah, begitu dong kalau disuruh-suruh, biar nurut sama yang tuaan. Ya udah gue balik nih ya, makasih nih ya. Lah buset, lah bocah bagaimana ceritanya nih? Tinggal atu-atunya gorengan gua. Bener-bener dah. Gua sumpahin bersambut geledek berdua.